Kipahhuai mahmah. Huai ka et ciangin ah, a Zomi Innkuan pen numei pianpih ve na na hi uh ci-in ah. Mimal khat ciat tungah nakpi takin ah lungdam ing ci-in ah lungdam ko nuam ing. A thumna ah ka nupa Nu Muan Siam, a mel hoih biubeu. A u ten ti mawk ka hih ciangin ah amah a mel hoih lo kha maw. Amah vai khempeuh amah hong deihsakna tawh tung thei ka hih man nakpi takin ah lungdam ing. In ah tuni in ah Lai Siangtho tampi i sim zawh, pa nih le tanu khat nei in ah neu mahmah lai uh. In ah kei pen ka pa pen Thalmual, ka nu pen Muko Lisawlte hi. Kahbia. In ah ko unau teng pen ka nute lam min piak kul vet lo in ah, ko unau teng in ah ka pate lam bekbek min tamsuk ngekngek in ah, kei hun a tun ciang ka ni tawh kipelh thei vet lo ahih manin ah ka minpi pen Dim Kam Thang hi. Khua ka ciah ciangin ah hong maingap ka sanggamte uh numei note in ah U Dim hong ci. In ah hia sanggam Sizangte, zuzana hum sel a hun ka va zat zel ciangin hong nusia sa, Pa Khum Dong Khum in hong meiset sial in ah Sia Dim Kawi hong ci. In ah America va pai bawngnawi bekbek dawndawn, Australia pai leuleu bawngnawi bekbek dawn in ah, pam maisa ngiat ka hih ciang ka dawndawn le thau in tui pian kilkel in, tun ka lawm hong mute in ah Sia Dim Tui. In ah mailam ah i kimu a le Dim No zong kingah, Dim Tui zong kingah, Dim Kawi zong kingah, U Dim zong kingah, U Dim a sak thei hi ci-in ah masa pen in ah kimeiset nuam ing. In ah tua ciangin ah ka zi pen Nuam San Lun hi a, Muan Siam hi a, U Muan Siam na na thei uh ci-in ah lungdam ing. Nuam San Lun hi in ah, amah pen a ithuai mahmah khat hi in ah, ka zi pen Buan khuate hi in ah, angtang deuh ing. Bang hang hiam cih leh Pasian in mihing a bawl cih leh Buan pan a bawl. Kei zi pen a original hoih deuh hi. Kei nong sak pen sak na In ah, tuni pen nuihna khawng tam zaw pian ding ahih ciangin ah, thei siam un la. Mate lian 5, neu 44. Ahi zongin ken note kiangah kong gen in ah, na galte na it un la, no hong bawlsiate ading thu na ngetsak un. Amen. Tuni thulu ding pen na galte it in ci. Leitung a haksa penpen hi. Kuaman i sep zawh loh thu hong kigen ding hi. Ahi hang i it zawh nang thu tawh a tawp nang khup ding hi. Amen. Na galte na it un. Ina Jesu in ah hih a haksa penpen thei ahi ve. Ei teng bawl pen Jesu mah hi in ah, i galte it zawh loh lam ding hong thei khol napi in na galte na na it un. Tua hi leh Pasian ta na hihna uh kilang ding hi. Amen. Lai Siangtho lui ah na galte uh na mudah un ci napi in ahi hang Lai Siangtho thak ah na galte na na it un ci. Jesu in hong hilh pen bang gen nuam hiam cih leh, khatna, galte bang hang it ding hiam cih leh, Topa Jesu in a genna ah i galte pen i thupha ding ahi hang, ahih manin na na it un a ci ahi ve. Galte pen bang hang it ding hiam cih leh, na mathana i galte pen i thupha ding ahi ve. Tua ahih man Topa Jesu in tel lua mahmah, van le lei a bawl pan tel lua, nang lungsim tawm ah tel pan ah i mailam ding tel lua. Ahih ciangin Lai Siangtho ah Mate lian 5-na sungah, neu 44-na sungah, na galte na it un. A nuai ah gen lian lo hang Lai Siangtho nu en kik leh, na galte pen na thupha ding uh hi a ci ahi ve. Tua ahih manin ah galte it ding bang hang hiam cih leh, i thupha sanna ahi ve. I nasepna khawng ah hong bawlsia ciauciau om leh, it ding hi hang, i thupha ding hi. Hong mudah kei om leh pawlpi sung ah gal om thei mate. Khat veivei i gal piante om leh kinosen nuam lo hi ve. Khat veivei tukhawm nuam lo hi ve. Khat veivei hi thei leh amah lam ngan nuam lo. Tua pen a ngeina hi. Leitung ngeina hi cia Jesu in a tel lua hi. A tua pipi mah eite hong it ahih manin na galte na it un. Na thupha ding uh hi. Koi, koi, khat le khat na kinosen un la, na galte it in, na thupha ding hi na kici phot uh. Halleluiah. Israel mite Egypt gam a saltangin a om laitakin ah amau a dingah gal a lian penpen Egypt mite hi. A Lai Siangtho background in na en leu cin ah khat veivei a suih hun om ahi ve, a sat hun om ahi ve. Tua pen kum 1 hi lo, kha 1 bek hi lo, kum 400 sung vilvel miuset lai a, Nepal leiset cin a thuak ngekngek uh Israel mite a gal uh ah a lian penpen kua hiam cih leh tua lai-a Egypt mite ahi ve. Bawlsia cihtaka bawlsia, kum 1 khit kum 1 bawlsia, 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 bawlsia cihtaka bawlsia. Ina tua laitakin a mudah mahmah kha ding uh hi. Mosi bangin a mi thah lawh liang, bang hang gal a mu lua ahih man thah lawh. A pil mahmah Mosi. Egypt gam i pilna khempeuh kum 40 a sinpa Mosi in a pilna tawh pen mi thahna hong zang mawk ahi ve. Tua zah dongah gal mu ahih manin ah Egypt te pen amau it zo het lo. Ahi hang tua Egypt gam pan saltanna pan tuuno go in ah a sisan teng bang tungah takin hong pusuah uh ciang Egypt mite i kham le ngun neihsa khempeuh pen Topa in Israel te khut sungah piasak mawk ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua laitakin a na sepsep laitak un amau a gal a muh zenzen uh a hong pusuah uh ciang kham le ngun khempeuh a vekpi a Topa mite khut sungah hong tung ta ahi ve. Amen. Tua lai-ah Topa in tua Egypt te a galte pen bang dinga zang hiam cih leh kham le ngun a pia dinga Topa in a zang ahi ve. Tua hi ciah gal i neih leh it ding. I nuntakna sungah gal pen om den ahi ve. Lungsim galdona zong nasia mahmah ahi ve. Pawlpi sung galdona zong nasia ahi ve. A phuaisi tuamtuam zong kigaldona tampi tak om ahi ve, ka va zin kawikawi ciang. Ina i phawk ding pen bang hiam cih leh na galte na it in ci ahih man tua galte itna pan thupha lianpi, sum le pai, ngun le kham a luangsak nuam Pasian ahih manin Jesu in ah leitung a hong pai ciang hilh masak penpen na galte na na it un. A haksa mahmah ding thu hi a, ahi hang Jesu in na galte na it un ci mawk ahih manin hih lai-ah Jesu in thusim tampi hong hilh a, tua pen bang hiam cih leh ngun le kham hong piakhia ding a Topa in a teel Egypt mite na na hi ahi ve. Amen. Tua ahih manin a ngun le kham a piak uh pen, vai, hong theisiam vo, kei kah biak ka hih ciang Kawl Lai Siangtho tawh hong sim ning in, hong gen kik ning. Zopau tawh hong gen kik ning. Dimno hi pah phot ahi teh i min zong. A neu 24. Ahi mah e, i min pen guai kikem thei mawkmawk lo e mate. Ok, Dimno lungsim ta ning ei le. A neu 24. သန့်ရှင်းရာဌာနတော် ပြည့်အောင် လူ၍ လုပ်သော ရွှေချိန်ပေါင်းကား အကျပ်တော်၌ အခွက် 297 ပိဿာ 30 ဖြစ်သတည်း။ Israel mite in a masa penpen biakbuk hong lam nanga ngun le kham pen bangzah tak bang tawh pia uh hiam cih leh lawh tawh ci e ve Kawl Lai Siangtho in. I Zolai khawng le Manglai shekel ci-in ah tuate la tel mel lo ding ciang a lawh tawh gen leng in ah lawh 297 ci zen ahi ve. Tua ciang tawi 30 ci pan ahi ve. Tua hi ciangah lawh sui bekbek, ei pau a suai maw. Suai bekbek lawh 297 nei leng kei bang hiam pai lo kha ding ka hi ve. Muansiam bang hong sam leh pai man kei ni. Bye. Tua sam a. Ei yang lo dia. Tua hi hong pai man lo ding kici kei ding. Israel mite bangzah dong a hau hiam cih leh Egypt gam pan pusuak uh, sehnel gam sungah tui om lohna, nek le dawn om lohna, sui bekbek biakbuk lam nanga ngun le kham Topa dingah piakkhiat bekbek uh pen Egypt mite piak hi na, tua Topa dingah piak sawn uh pen bangzah taka tam hiam cih leh sui bekbek Kawl Lai Siangtho tawh lawh 297 tawi 30 tawh biakbuk masa pen kilam zen hi. Halleluiah. Hih thuphate koi pan hong pai hiam cih leh a galte tungtawn pana Topa zat hi na, galte tungtawn pana a piak thupha hi ve. Tua hi ciangah Jesu in tel lo mahmah hi ciang na galte na it un, na biakinn ding hong kilamsak ding hi. Renew kik kikul nawn lo hi a ci dan ahi ve. Na galte na it un, na thupha lian pen ding uh hi. Tua ahih manin Jesu in ah na galte na it un, ngun le kham no kiangah hong puak ding pen galte ah na muh hang thupha puak dingah ka sawlte hi a ci ahi ve. Tua hi ciangah i galte it ding. Lawh 297 le tawi 30 hih ngun le khamte pen koi pan pai hiam cih leh Egypt mite galte kiang pan hi. Tua ciang a nihna Israel mite in sehnel gam sungah manna ki-um hong cih ciang Pasian a hehsuak luai ciangah amau laka meikuang gul maw, meikuang gulte paisak in ah tu ziauziau in ah si pahpah uh. Ni khat bekbek a si pen 20,000 le 3,000 a sih ni om zen hi. Tua zah mi a si ziahziah pen Mosi in Topa kiang thu hong nget ciang, manna ki-ung a cite a diat Mosi hong kiko veve, Topa kiang thu hong nget ciang, Topa in bang ci hiam cih leh, dalgul khat bawl inla, a en khempeuh in damna ngah ding hi ci ahi ve. Tua laitakin Israel mite a that ziahziah, a sisak ziahziah, a galvawh a lian penpen pen gul hi. Ahi hang Pasian in ah gul lim tektek khat mah na gal uh lim mah bawl unla, a en khempeuh in damna ngah ding hi ci ahi ve. Singapore khawng tungin thu ngen ngen a i dam theih mahmah kei leh, thupha khawng i san theih mahmah kei leh, i galte lam en kik ding hi ve. Mate, na galte lam en kik ding, amau lam nga kik ding, tua lai pan a cidamna thupha luangsak pen i Pasian hi. Lai Siangtho a pat pan a tawp dongah Topa Jesu lim a kilangsak, gul a kilangsakna pen hih Lai Siangtho mun bek a mai ve. Tua lo peuhmah gul tawh cih bang om ngei lo. Bang hang, tua laitak a khitpet pen bang, Israel mite gul in tu ziahziah, si ziahziah tak lian in ah Topa in ah dalgul bawlsak, a muhdah penpen uh hi, a kihtak penpen uh hi, a etnop loh penpen uh hi tua laitak a. Tua pen en un cin a en khempeuh damna ngah lian. Hih lai-ah i galte kiang pan cidamna, lungsim cidamna Topa in luangsak hi cih phawk ni. Tua ahih manin ah thu ngen ngen na piang a phi ngah mah, i ngah theih mahmah kei leh i galte it siam ni, galte lam nga kik ni, tua lai pah na thupha ding Topa in hong luangsak ding hi. Jehoshaphat le galkapte Israel gamah galkap lian mahmah thum in ah Moabte, Ammonte hong kipawl kei in ah Jehoshaphat i kumpi a sep laitakin ah Khangtangthu nihna a lian 20 ah kumpi hong sep laitakin ah gal lian mahmah thum in hong um tua ahih manin Jehoshaphat hong patau mahmah. I gambup in antang ni, thu ngen ni, Topa mai mah zong ni, thu nget nget vua leh numei naupang a vekun thu ngen a pai hi ci ahi ve. Tua lai-ah thu nget vua leh prophecy khat hong lut in ah prophet piuna bang gen hiam cih leh, hih a lauhuai mahmah na galte uh a ding na na lau nawn kei un. Galdona in Topa hi, no a hi lo hi, cih kammal Topa in hong piak lian ciang Jehoshaphat a lung hong nuam in ah, tua ciang galdo ding a, a mite a galkapte tawh hong pai in thau pua lo. Ei bel galdo ding nak leh thau pua ding, intention ding ahih nak leh munphiah tawh kipan ding, sangkah ding ahih nak leh laikung laidal tawh kipan ding cih pen ei theihna. A galdo ding pen thau pua lo. Sanggamte galkap tum dia pai dan a maw. Galkap tum dia pai, mi miu ah silet khan thana a tun uh ciang, na pa min bang ci, amah zong gen nuam lo ci, na theih zawh leh ci pai. Tua ciang a, a galkap a let khan dingte lunghimawh ta hi ciang a, tua leh ABC deng na theihna ci, ABC tawh gal kikap kei inteh. Ko ka nu le ka pa Mimiu a om in ah, Mimiu Lai Siangtho sang kum khat kah ka hih ciang a, Mimiu ah ko neu mahmah lai in ah Sia Hen in hong gen hi. Ei mi galkap tum khat om ci ve. Kawl khempeuh lakah ei mi khat bek om ahih ciang a, tua lakah ei mi khat lian ahih ciang, ulian teng pai ding hi. Nang bek hong hopih ding ahih ciangin ah, hoih tak na dawn theih nang kiging in. Ken Kawlpau ka theih lohpi. Bangci kiging ding, lon ngai in. Tua ahih ciang a, a galkap pen training hun bek hi in ah, kha 6 bek hi pan ahih ciang, na galkap kum bangzah hong ci ding, sin a te pe lau leng ci ding in ah, 6 လ ci ding, kha 6. Tua leh nang kum eng ci ding in ah, 23 နှစ်, 6 လ, 23 နှစ်, a paina khempeuh 6 လ, 23 နှစ်, 6 လ, 23 နှစ်. Chin le Bama ne ဘာကွာလဲ, Zomi le Kawlte bang kilamdang, အတူတူပဲ, a kibang ci in. 6 လ, 23 နှစ်, အတူတူပဲ. 6 လ, 23 နှစ်, အတူတူပဲ. Tua leh a ulian pa pai takpi, a ulian pa pai takpi in ah, hopih pah takpi e. A galkap i kum dong lo in ah, ama i kum dong masa. မင်းအသက်ဘယ်လောက်လဲ, 6 လ. ဒါဆို မင်းရဲ့စစ်အသက်ကရော, 23 နှစ်. A ulian pan a cih nang thei lo, huai ka lungkham ta in ah, မင်းရူးတာလား, ငါရူးတာလား, အတူတူပဲ. mahmah lo e. Pulpit tua pai ciang zong hih ci den tuni ta. I kikup ding. I thu pen Jesu nihna thu hi. Tua laitak a mai-a naupangte kimawl lai ciang, hei, naupangte dai. Pasian zahtak ve ua. Jehoshaphat le galkapte galdo ding tha kua lo. A hiang bang hisak Topa'n, ding un. Kizo, kihual diudeu la ding un. A sensen in ding un. Mual tung lam kahto un. Tua lai panin a ngaih penpen tawh la sa un. Tua hileh galteng khempeuh taimang lel ding in ah, galte a teng khempeuh pen no a suak ding hi ci. Jehoshaphat le galkapte hong pai in ah, Topa itna kei tua kip tawntung ahih man cih Late nambat 136 hong sak uh ciang, galteng khempeuh in ah taikhia mang in, amau le amau kithat in, tua lai-ah galte neihsa Lai Siangtho in ngun le kham, sum le pai, Israel mi galkap thatte in ah galte neihsa teng ni thum tak teng pai kik uh hi ci. Halleluiah. A galte tua lai-ah koi a ding a Topa piak, ngun le kham, sum le pai a puak dia Topa piak ahi ve. Tua ahih man Jesu in tel lo mahmah in, na galte na na it un, na thupha ding uh hi. Thupha hong puak ding a ka sawlte hi. Gal in na mu nawn kei un. Kei lim le mel sun mah ka bawl hi, a ci ahi ve. Ei bel galte ahih nak le lungkim lo. Ta nga bang nei ta in ah, nungak lai hong khemte, tuate in, Topa in ciang ka ya si yen tam ci te. Jehoshaphat le galkapte hong pai in ah, galteng khempeuh taimang khit ciang, lau ding teng khempeuh taimang khit ciang, tua galten a neihsa lamsa teng khempeuh uh hong koihna mun pen, kuamah pau ngei lohna, sihna tawh kilim ding ci a upna uh a lau mahmahna mun pen Topa'n thupha zang kuamah heisak ziau hi. A galte tungtawn pan Topa lam mite vak hi. A galte tungtawn pan ngun le kham a piakte ni Pasian hi. A galte tungtawn pan cidamna luangsakte ni Pasian hi. Vekin khut beng in Topa pahtawi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah, tua halleluiah cihte pawl bel ko style ka cihte hi. Tua ahih manin ah i galte i it siam nak leh tua tungtawn pan a na lamdang a sem pen i Pasian hi a. Jehoshaphat le galkapte si ding a kilamen uh hi. Lau mahmah, patau mahmah. Khuk din in ah a gambup ah thu ngen ngei a. Tua lai tektek a Topa'n a lau mahmah na uh zangkuampi pen thupha zangkuampi in heisak zen hi. Galte neihsa khempeuh, gam thum, gam lian mahmah thum i kipawl in neihsa khempeuh Topa'n a mite ading pia lel hi. Tua pen Jesu in galte na it un, na thupha ding uh hi. Tua ahih man tuni a kipan i galte it sawm ding hiam? I thupha ding hi. Gal in mu nawn lo ding hiam? Thupha in mu ta ding hiam? Gal tam semsem, na thupha tam semsem hi. Galte nai semsem, na thupha nai semsem. Halleluiah. Tua ahih man gal in mu nawn lo ding. Leitung i cih pen gal tawh kinimna ding hi. Jesu in a gen khol hi. Ang gal nei kei nute ci lo hi ve Jesu in. Gal nei nute, ang tua galte na na it un, na thupha ding uh hi. Tua ahih manin ah Jehoshaphat le galkapte ni thum sung tak ngun le kham tengteng pai ci le nuamsa min ta mate uai. Ban pai ni thum sung tak dollar bekbek, Singapore dollar bekbek pok kei le. Pa Khup Tom i thunget dan in ah, Topa hihte innkuan thupha hong piaksak in, sum sim lo ding kisa khut pong liang ding ci liang. Ni thum tak dollar. Ni thum tak dollar teng pai leng dali khut pong lo mah hi e. Ni thum thupha ngun le kham bekbek khat vei pai. Kinai mahmah ve. Tua Beraka a cih zangkuampi le Israel gam pen a kizom pah lel hi in, a kinai mahmah pen ni thum tak galte neihsa teng, antang tuibuk teng, tuibuk pah lo ci ni le, antang teng, a meh teng, a ngun le kham teng, sum le pai teng khempeuh a manpha mahmah na lianpi tampi tak ci a ve Lai Siangtho hi. A manpha mahmah na lian tampi tak Topa'n a mite a dia piasak lel hi. Tua pen a galte tungtawn pan a Topa'n piasak tektek hi. Na lianpi a sepna pen galte tungtawn sese hi. Tua ciang mudah a tam leh praise the Lord, lungdam lua. Zepna a tam leh Topa ka thupha ding nai si e. Hite maw? Ci den kei ding nawn lo. Topa'n i galte tungtawn pan a thupha lianpi hong piak ding a hun a cing ta hi. Tua ahih manin ah Noah te innkuan en leng, tuicim tun laitakin ah amau innkuan pen gupkhiatna ngah i theihsa hi, tangthu pen. Mi tampi tak a sisak pen tui hi. Mi tampi tak, ganhing tampi tak a sisak. Leitung a na khempeuh phial a sisak pen tua tui hi napi in. Ahi hang tua tui mah in ah amau innkuan pen lamto hi ci se ve Lai Siangtho in. Tua hi ciangah mi a dingah gal hi, sihna hi. Ahi hang Pasian tate a ding kilaptohna hi ve. Tua hi ciang Joseph pen kumpi na tun theih nangah gal kisam phot ahi ve. Muhdahna thuak phot kul, minsiatna thuak phot kul, mindaihna khempeuh thuak phot kul. Tua teng khempeuh pen amah kilaptohna ding lampi Topa in na hisak zaw hi. Tua hi ciangah a gal, a lau mahmah, mi khempeuh a sisak ziahziah tui pen Noah te innkuan i khenuai ahi ve. Khenuai ahi cih ciang zawhsa cihna hi. Hong lel khin cihna hi. Joshua le galkap ten galkap mangpi tampi tak le kumpi nga hong mat ciangin ah hentom vilvel in lumsak in ah a liangah kheu khat khit khat ngasak se. A khiatna bang zawhsa cihna hi ve. Tua hi ciangah leitungah mi tampi tak a sisak, a lauhuai mahmah tua tuipi pen Noah te innkuan a lamto tuipi hi lel hi. I galte pen nang le kei hong lamto dia Topa in hong piaksa hi. Jacob in ah Rachel le Leah, amah ngaih pen Rachel hi ve maw. A ngaih phat loh pen Leah hi ve. Ahi hangah a sungpa in ah a ngaih loh pen pia masa. Kawlpau a ci leh a ta i sa ding dan a kipia masa hi ve. Tua pen a thupha masa ci ni maw. Ta i sa ci cia tel lo om dei pen a thupha masa. Tua thupha masa dia kipia hi na. Ahi hang ngai thei lo, Lai Siangtho tak sim leng ngai thei tuan lo ve, tawp dong phial a. A ngaih mahmah pen Rachel hi. Ahi hang a muhdah zawknu ci ve Lai Siangtho in maw. A muhdah zawknu sung panin ah Judah hong piang a, tua Judah sung pan Jesu hong piang veve ahi ve. A kimudah penpen sung pan thupha lian penpen, leitungah gupkhiatna ding Jesu hong piangsak ahi ve. Tua ahih man tuni-in ah hong kimudah leh patau pah kei ni. Hong kimuhdah mun tektek panin hong kilaptohna Topa in hong pia ding hi. Tua pen i Lai Siangtho hi. Kihilh mawkmawk hi lo, teipan mi zong hi zenzen lo, Pasian kammal hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah gal i hauh leh i thupha tam ding cih pen phawk tawntung ding hiam? Kumpite nih, miphak lite tangthu. Kumpite nihna lian 7, miphak lite tangthu. Miphak lite in ah, guai, hih lai bang hang a tutu ding, bang bang hi leh ding khe ni, ding ci leng la, kial tung ahih teh si veve ding. Kial tung ding ahih ciang a si veve ding. Galte kiang khual a pai ding ci leng la, i galte mawk ahih ciang that leh si veve ding. Kilamdang kei, hih lai panin ah ding khe ni ci lung ding khia. Galte kiang khual ah hong pai uh ahi ve. Hong pai laitakin ah Topan galkap tampi a tai ziahziah awging bangin, ei pau a ci leng a thuang a thuang a tai dan a zasak ahih manin, galteng khempeuh lau in na tai khia mangin, a zan ni a miphak cih ciang gil uh kial ahi ve. A zan ni a miphak ahih ciang a natna nei uh ahi ve. Ei zong hiah a dam pha lo in ah biakinn pai leng i pai ciang kinawh pai vatvat thei lo ding ahi ve dan a maw. No gam nang nungakte pai dan pen senti pek mahmah te i ci pai. Tedim a ka sangkah lai bang phawk zen kai ve. Ko zong break dan a si popular peuhmah in ko sangkah lai a. Lam pai peuh leng hih ci den kei. Zong nang ko pai ding. Oh, ei maw lawi bual a. A tel lo tel lo maw le a tua tua a si ding lo sa. Ai a ko tel lo si ko bual bual kei. Miphak mite a tutna pan hong dingkhia, khensatna hoih hong nei masa. Amau li teng pen kikum phot hi ci hi. Kawlpa ci leng tai pen phot maw. Kikum phot, tua teng dingkhia. Om meimai tuan lo ding, upna tawh kalsuan khia. Tua ahih man tuni nuntakna sungah Singapore ah om ta leng, koikoi ah om ta leng, i nuntakna sungah i up bangbang a khensat a dinkhiat kul lai ve. Thungetna vanglian mahmah hi ci-a um in thungen vet lo cih dan khawng hi lo ve maw. Sawm a khat piak pen hoih mahmah hi ci-in pia vet lo cih dan hi lo ve. Upna tawh ding khen in pia ding. Upna tawh ding khen in thungen khen ding. Upna tawh ding khen in kei pen mi a ding thupha hi ci-a um ding. Mi kiang thupha dok den kei ding hi lo, kei a pia khe zaw ding hi ci-a um ding. Mi kiangah na sem den ding lo, kei kiangah mi na hong sem zaw ding ci um ding. I vision sangsak ding. Tua ahih manin ah miphakte in ah hong dingkhia. A gil uh kial mahmah ding ci leng gamtak a pai dede kei uh mawh dan. A hiang tua laitak ken nong mu sam lo. Bang hang om hiam cih leh kei om lo. Tua i ciah damtak a pai ding ve. Damtak a pai pen Topan galkap tampi tak a tai ziahziah ding banga zasak ahih manin gal teng khempeuh na na taikhia mang a. Tua lai-ah mi phak lite khuapi sungah bangzah dong a kial tung hiam cih leh nupite na tate uh that in a sa ne. Tua zah lipkhaphuai leitung om nawn lo. Lai Siangtho pumpi ah tua zah lipkhaphuai. Gimna lianpi sung lo sia tua zah lipkhaphuai ding dang om nawn lo. Tua zah lipkhaphuai laitakin ah mi phak tampi tak om kha ding. A hiang hih mi phak lite tawh Topan na sem. Bang hang hiam cih leh tua ten khua sungah om khuan ngah lo. A kimudahte ahi ve. A kipete ahi ve. Khua sungah nu le pa tawh om khuan a ngah lote ahi ve. A sem hiam mahmah kikoihte hi. Mi gina lo a kicite hi. A hiang tua teng pen zawng mahmah lai, phak lai, lametna bei lua. Ei pen Pasian hong hehpihna, lametna omna Singapore ah om lai. Na mel bang hoih thei peuhmah. Na nuih bang uh ciang ngaih bang semsem. An gen mawh kei ni. Ahi mah e. Tua hi-in ah, hih mi phak li teng pen a zan nitak a mi zawng mahmah lai hi. A hiang Topa na lamdang a muh uh ciang a galte tungtawn pan amah teng li pen mihaupi li suak ziau hi. Nai 20 le nai 4 sungah mi zawng mahmah khat pen mihau a bawl thei i Pasian. I vekin khut beng i pahtawi khawm ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin mi phak lite pen a zing ciang khuavak ma mihaupi li hong piangsak ziau lel i Pasian. Tua thupha koi pan piang hiam cih leh a galte kiang pan i nasepna i tathimah ten hong hi cih zel le zong maisak ngei buai. Thui, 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 hong cih le zong maisak ngei a ngei. Tua lai-ah Topan thupha hong pia nuam ahi ve. Joseph a kibawlsiatna leitang tektek mah, a kibawlsiatna gam thong sung tektek pan man Topa laptohna ngah masa pen hi. Tua ahih manin tuni-in ah i galte pen Topan i thupha ding puak ahih manin, hiang mi phak lite thakhat thu-ah mihaupi li hong piang lel hi. Tua pen tua thupha koi pan pai hiam cih leh a galte kiang pan hi. Tua ahih manin tuni-in i nuntakna sungah gal tampi nei ni. I nuntakna sungah i kim i pam ah gal om inteh. I ngah ding a kilawm leitang i ngah loh hun om inteh. I ngah ding a kilawm sum le pai i ngah loh hun om inteh. I lungkim loh hun tampi tak om inteh. I ngaihsut banga pian loh hun tampi tak om inteh. Tua kawmkal ah i galte i leng tua lai pan a kisim zo lo thupha luangsak pen i Pasian hi. Amen. Jonah tangthu na na en leu cin, bang hanga Nineveh khua lungdamna thu gen nuam lo hiam cih leh, Nineveh khua nidang a Antiochus Epiphanes a kici galkap mangpipa kumpipa na Jonah te innkuan, a pu a pate, a u a nau tampi tak that ahi ve. A tangthu a that bek tham lo a, Jerusalem biakinn sungah Jupiter lim, Jupiter yotu hong koih in ah, tua pen voksa tawh bia. Judah mite a dia voksa pen a kihhuai penpen hi. A nin penpen a tuat uh hi. Tua pen Jupiter yotu pen voksa tawh bia. Tua a makai pen Antiochus Epiphanes, Nineveh khua a om kumpipa hi. Galkap mangpa zong hi. Tua zah Judah mite bawlsia in ah, tua Jupiter yotu mai-ah kunsak, a kun nuam lote that. Tua ciang a kun nuam lo a thah la thuak nuam lote taikhia in ah, Qumran a kici gu sungah hong bu in ah, tua gu sungah, tua suang kawhawm ah Lai Siangtho hong at, hong at, hong at in ah, tuni a i Lai Siangtho hoih mahmahte pen tua lai pan a i ngah kik ahi. Hong khangkhia pen tuiphumpa Johan hi theihsa hi. Tua tuiphumpa Johan deihtaka Pasian thu gen, lungdamna thu tangko in, tua lai-ah tampi tak hong piangthak. In ah Jonah bang hanga Nineveh khua ah hih zah a lungdamna thu gen nuam lo a taisan hiam cih leh, a pu a pate, a beh a phungte, a u a naute a that ziahziah minam lak ahih manin ah aman gen nuam lo. Tai a tangthu i theihsa hi. Tun Pasian thugen pen a thungaite, tapa taimang ci lian le thungaite bok kuang gei na na tung khin tai le. Manlang lua. Ai ciang a tangthu i theihsa i ciang tampi gen nawn lo ding. Tua ciang a va tai in ah, tembaw tawh va pai in ah, huihpi nung in ah, amah zaw tawpna tuipi sung kikhia in ah, ngasa in valh in ah, tuate ngasa in lawkhia kik leuleu ni thum khit ciang, tua pan hong pai kik in ah, Nineveh khua deihtaka lungdamna thu hong gen pen Lai Siangtho bukpi sungah 120000 a pianthakna a lian penpen lungdamna thu, pianthakna a lian penpen hi. Tua pen koi lai-ah a lian penpen lungdamna thu, a lian penpen khanlawhna koi ah piang hiam cih leh a galte lak tektek ah a gen ciang hi se hi. Tua ahih manin na galte na it in, Kawlgam khanlawhna ding deih leh hih galkap kumpite mahmah ci den kei nawn lo ding hi ve. Amen. I u i naute pianthak ding i deih leh hih pa mahmah zu ne le zu khangkhang in ah ci den nawn lo ding in ah, tua lai-ah lungdamna thu i gen teiteihna, i galte lakah i va gen tantanna Lai Siangtho buppi ah pianthakna lian penpen hi. Amen. Pentecost ni in ah mi 3000 bek piangthak hi, tua pen a tam mahmah i ciamteh. Tua khit ciangin 5000 piangthak leuleu. Ahi a, teng khat ah piangthak om nai lo. 120,000 a pianthakna pen a gal tektekte lakah lungdamna thu a va gen ciangah piangthak pan uh hi. Amen. Tua ahih manin ah tuni nuntakna sungah i galte lakah lungdamna thu gen leng Topa'n a lamdangin pianthakna ei sungah hong tungsak ding hi. Amen. Tua ahih manin ah Singapore ah i om a, Kawlgam ah i om zong, leitung bup i pai kawikawi zong i galte i it ding hi hang. Tua lai-ah pianthakna lian penpen Topa'n hong pia ding hi. Amen. I ngaih mahmahte zong ka zi tawh gentehna hong gen ning ei. Aman hong telsiam pen a kuan ngen sang pai ka hih ciang, nang thu tawm gen ding na phal hiam ka ci a, kingah lua, kingah lua, na behlap gawp ko ci. Na behlap siam ngiat dan. I it mahmah i zi i ten ti zong i ki-it laitak lian ah, love is blind ci. Tua pen i ki-it laitak lian hi. Ta nei khin leng, love is my blind boo. Tua ten kimu ciuciau. A bawl nai lo teng nangawn kingaihsun khawm hi. Hi ve. Ka hi na. Kitawng zel, ka ngaihsut kikkik ciang a, aman hong tawng ngei vet lo. A tawng den pen kei, a gilo pen kei. Ka hih ciang bangbang hi leh, zanlam ciang i kitot a i kikamtam khak leh, a heh lo pen in tuni bang ni a le ci dingin, a heh pen in kilemna ni hi ei ci dingin. Ka hih ciang kilem lo a i mu lo ding ci-in khensat kithukim kai ve ua. Ka le ni khat, U Se Tong a te a haw ding. Ka veng uh hi na, ka naupangte hong tonpih ding ciang a, nai 8 le lang in a naupangte na ready sak in la, nai 9 inn pan pai khia ding, ua lai 9 le lang a kipan ding ci. Hoih taka vaikhak, kisilsak, ka na khan uh, a puan khek, hoih taka hi ci, ka vaikhak te le. Nai 8 le lang sat ta, khat bek zong kisil nai lo. Ka heh suak lai ciang, bang hang a tu ta na kisilsak lo, bang hang a ta na khan uh sak lo, bang hang a puan khek sak nai lo, i bek, i bek. Aman na phawk ai ciang, tuni bang ni a le. Kei zong ka heh suak luai ciang, kilemna ni hi. Tua tawng senpi lo ai ciang a, ka lawmpa khat pen Man U te a sih kik ngam khat hi. Man U lel leh a lutang na lianlian, a si khang lianlian. Sanggam kua sing khat om hi na. Tua kei zong khat veivei va api zel leh, inn tung hak kai ciang ka zi na na heh zel. Tua ciang a bangci peuhmah ding ci na ngaihsun kei na, bangbang hi ta leh ci-in kei zong a tua kilemna ni cih bek tawh lah senpi lo ai ciang ci-in, Waisu Khai teng i la khat mi ta na huansak kai ve. Tua hong support ding ning. A pi ma nge ma ci, ci na ve ti de no. Tua ciang a phone ka set nak leh ka aw zang ma, a pi lungkim lua. Ka mi sa ko la khang lo kan na hi cin lua. Siapa a lian khau eh. Yang kong lian. Tua ciang a mailam a Singapore kong pai nop kia zong, a pi ma nge ma bu ma hi ngai eh. Ma te. Hi siapa peuhmah pai nawn dah hen. I dam lai teng ci. Kong pai kik nop leh a pi ma nge ma bu. Nai 3 a kipan ding ci-in a pi nai 3 a kong tun zawh kei ua leh a pi ma nge ma bu. Tua khit ciang a i khangno makai a ku ding teng hong pai thei mahmah kei a, mun dang khawng a pai a i heh a suah mahmah laitak a pi ma nge ma bu. Mate. Khat le khat mawhna kimu kei peuh leh na senpi mahmah hi ve. Tua kipan ka zin ka mawhna mu nawn vet lo. Kei bang ma na kian le nga ne ciat kimu nawn vet lo, heuhau lai zang. Ina tua pen i mahmah i zite zong en en leng. A ne ciat tua bang mah om ai ve. Tua i cianga khat veivei i lungkiat hun om. Amah zong dong kai ve. I kiten khang na lung a kena ka ci le, kena i sam kei. Ke pian ci nai. Ko dan a Lai Siangtho sang sia khat, a sang naupangte tawh gospel pai. Siate zong a ne ciat nei. Kuaman love song sa thei lo ding ci lian. Tua cianga sikan tho ai ciama zong pai, ni khat vak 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 un ah, phan khawng khat a tun uh cianga, ama sikan tho pen a siapan mangngilh. Kisil dinga pai, a puan tenteng. A mainul pen a lianga koih. Kisil dinga pai mangngilh ai cianga, dam diri hai. A sang naupang makai pan mu ai cianga heh suak lo. Ei sia, a ci le ama pai phei suak veve. Mem bemale kudo. I siate zong en en leng, a ne ciat nei vive hi ve. Thanemna nei vive. I zitate zong en en leng, a ne ciat nei vive hi. Leitungah kuamah kicing om lo. Sia Thawng Nei in bang ci taya haw hiam ci le ni khat Christmas ah taya haw ka sap bua le. Ka pawlpi ah, CBC biakinn ah, ka pawlpi ah puan a sepian tawh pulpit tung kah leng, ai, siapa lawmlawm mai zum huai ta kei mate. Pulpit tung lawmlawm a hih bang puan sepi tawh kah. Hong ui phan ui ci. A mai kal ah thak sitset khat silh tawh leuleu leng i siapa kiphasak tuak ta kei mate. Tua hi cianga mihing i hih laisiah gal kinei. Lungkim lohna tuamtuam tam den. Na sem leng zong lungkim lohna tam. Sum zong leng zong tua bang sem mah. Bang hang mi kithat kei hiam cih leh kilungkim loh man hi lel ai ve. Tua teng khempeuh en to leh Jesu in na galte na na it un. A kicing kuamah om lo, Pasian nasemte zong dam didi hai mai lel ai ve. Kicing lo ai ve. Kei bang Pasian nasepna sungah numei ka tapkhak pen am tam deuh e mate. Ka min pen Dim a kipan lian ei cia kuamah tawh kibang vet lo e. Ai ang tun Zuzana thum khawng om ta kei ve kuan. Pasian nasem vive Dim tawh kipan. Kap lam kap i makpa pen Dim Lam Cin. A khiatna bel a se gawp hi kei a. Khalep i ngui in a khiatna taktak ui cihna hi ve. Sia Khalep khawng nong cih khak lo le sia ui aw nong cihna hi. A hoih het lo ai ve. Jeremiah khawng i min a phuak in a Topa in a pek khia hi ai ke lawn khia hi cihna hi ve. The Lord throw out cihna hi ve. Tua ciang Jeremiah cih zong hoih lo. Mi tampi takin leitungah i neih Mary, Jesu i nu, tua zong langpan cihna hi ve, rebellious cihna hi ve, Miriam tawh kibang mu in a. Tua ciang i minte zong en leng a tuamtuam, a khel nono om. Ko veng bangah ka sang naupangte numei khat, Pian nu a cih khat in a, nau hong nei in a, a nau pai laitak a nu kiang, na tu ding pen numei maw pasal ka ci a, numei. A min ding na gel na ka ci le, gel mah ci, bang a i min ka ci, Cingkuang ngiu ngeu ci. A bang hang a Cingkuang ngiu ngeu ci ni a ka ci le, luk luk a kual kual mahmah nuam ka sa ci. Ya. Muansiamte khua, ka sungte khua ka hawh uh cianga, ni khat ka zite tawh cycle tawh ciah to Kawlpi pan. Tua le Mualbem le Buan kikal a Zangzawl cih khuaneu khat om. Tua lai-ah tawmvei tawlngan cycle tawh khawl in tui dawn. Naupang nih hong pai. Hei nau hong pai sin aw, chu chin pen nuam ing ci hong pai in chu chin. Nang na min bang ka ci le, Cinpi le. Nang sa lua kai le. Tua pen Jesu sungah om peuh le na ken peuh pi le, Cinpi le. Tua le a kiangah khat pai phei leuleu, chu chin pe leuleu, na min bang ka ci le, Dong Hi Khiat ci le. Ka sang naupang Mangte an lang om in ah, tua an lang khua va hawh in ah. A gal a khua, ka sang naupangte Thangzang Pau tu Australia om in ah. Tua in hong gal kawk teuh. Sia, Huanla khuate, le za ngai tam maw, a gal le ua. Hua khuate min a lamdang mahmah khat hong gen ning na thei nuam na ci. Thei nuam mah gen o ka ci le. Tuang phiu phiau. Ina Indianapolis a ka va pai ciang tuang phiu phiau hi a nau lian tawh man bang bang zai khawm kan kai. Tua hi na, ya, ka zinte, amau a it huai mahmah, thunuam mahmah ka zinte Muizawlte. Yangon ah ko inn tawh kinai mahmah Muizawlte om in ah. Budo pek, ka sang naupangte nih a cing na. Nih a cing na in ah, tua le a khat pen, palen ci chei. Tua khit ciang a khat pen, a tasi, tuan ding, thu ding ci in ah tua, kingak laitak a. A zatui bawlbawl a om laitak a. Ka sang naupangte dam lo lua ciang, a damsak ding a siavuan budo pek sam. Tua le budo pek in ah, a awmna ci in ah, hong tusuk in ah. Tua ciang si mawk ai ve ka inn sungah. Tua ni a ka lungkham dan pen gen thei pen lo. Tua ciang a zinu lun sam thei in ah, bangbang hi leh, pen lungsi khan a puak ni cin, pen lungsi khan a va puak. Na mi hong khe nai kei na melman nawn lo hi cin, hong sisi ua le a si zawh nai lam phak hi ngei ci. Tua ciang a Sanpia si hong a va paipih bo cin, Sanpia si hong a paipih. Bang natna tawh si hiam, Yinkhuai kul ding hi cin, Yinkhuai yung mai ang koih lian ciang ka ngaihsut hong tam mahmah. Muizawlte mipil vive ci leng. Ka inn ah si hi maw ngai ciang, a sei khat peuh ne kha si hi leh, kei thong ke ding. Kei thong ke leng ka tate kuan en ding. Kei thong ke leng ka sang kuan en ding cin, ka lungkham cih tam kham laitakin a tua a luang gei ah kuk din suk a thu ngen. Nu Lun la, amah le amah na kapkap. Kei la a luang gei a khuk dingin thu ngen lua kisa kah cih taka kap ka cih nang thei lo. Tua laitakin ah thu ka ngetnget leh ka lungsim tawngah Topa hopihna aw dan khat za kai ve. Ka ta aw, lau ken. Kei leitungah zosa hi. Kei sungah nang om na hih manin nang zaw a zosa hi teh. Nuihna tawh kantan phei na cih ciang a kap ngaungau pen. Jakob a ka nuih masakna penpen Sanpia si uh hi. USA Sia Kham No in ah, vanleng khuan ah Halleluiah sagih vei ka ot masakna penpen ban kau hi a cih dan. A dawn dingte tawh kipelh. A dawn dingte Thaite hi Mangpau thei lo. Aman Thaipau thei lo. A mi khatte zong kimu ngei lo. A gamla pan a Sia Do Kham a mei sia dai ciang ah, tua hi leh nai tua zah kim pawl in Halleluiah sagih vei na ci na ci ciang mah zong a nai en liang. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi in kei zong tua lai-ah, tua ciang ni tak ciang a, Sanpia si yung pan a ciah kik in ah, ka lungkhamna khat hong lut leuleu in ah, ka khan sungah deih tak a thu ngen. Ka lungkhamna lut a deih tak thu ngen, tua ciang den a Topa hopihna om a za leuleu, nuih ci tak a nuih leuleu. Ka zi in ka kiang pan hong pai in, hong en en in, nu, a hai ding veve. I kiten man hai ta. Tua ciang a tun ka tapa pen kum 4 le kha 4, kha pan in a au pen. Topan tua ka haksatna penpen, thong ka kia tam maw cia ka lungkham mahmah lai tak a hong piak pen, nuihna kipahna hi ciang, ci-in ah. Tua khit zawh peuhmah kei pen nisial a nui den mai e. Ka heh laitak na muan nui teitei ka hi. Ka heh laitak na muan nui teitei. Ina tun ka tapa pen hong gol semsem ding, sang kah ding in ah, tan 10 hong ong ding, huai hong la ding in ah, lawm hong ngai ding, zi hong nei ding, ka tupa min dia phuak khol khin kai ve. Bang hiam cih leh ka haksatna penpen, ka dah penpen, ka lau mahmah laitak a Topan hong piak pen nuihna hi ciang ci ding ah, kei min pen Dim Kam Thang hi ciang Thang tawh kipan ding, Thang. Topa kiang pan ka san hi ciang San. Thang San Nui. Min a kiphuak khin ni, um nai si tua dan ai le kim nai lo pa lo. A min no pen Nui Nui. Amen. Kei pen Nuinui pu. Cia min a kiphuak ta ai pen. Tua i ciang a i minte leng zong a ne ciat om. I nuntakna Pasian nasemte leng zong a ne ciat om. I siate a kuakua en leng zong a ne ciat om. I tathite en leng cin zong a ne ciat om. Ahi hang a ne ciat a nei vet lo Jesu en khawm leng i galte mawhna kimaisak zo lai pen. Amen. Tua ahih manin a ne ciat a nei leitungah nang le kei i piansial in ah, Sian gam ah Manglai hilh in ah, siam lopi mah tawh Manglai va hilh. Tua le ni khat amau khawnsa ngei ciang hi late hi in ah, a tha sang in ah ci mo a mel hoih hi uh a te hi. Tua lai a lai hi. Ni khat a tapa pen pi buk khawng pa hoih mahmah khat pen ka la numei ahi ni lo nel khat tawh khut len ang lut phei ve. A pa pen gam sungah kum tampi om ai cia pau cian mahmah. Hei, tua na khut a na let kua? Pa, ka zi ai ve ci. Tua cia pa heh suak lun, tua ka zi na cih pen na ute ken na koih in la nang hiang pai. Kei a tua na lai. Lawm lawm ka ta. Na pu na pi khang pan hi za mel sia ei sung om nai lo. Thei le. Ka late hi na vom lua kisa. Kisa le bang ciang te bel lo. Ena a ha la phuh peuhmah e. A sam la kil ina. Tua Africa nuai kuate dan a sam kai suk leng ji ci ding ina. Pi buk khawng kikai thei kha. Ji. Tua za a sam kil. Amah tawh teh leng a mel hoih pen lo khat om ina. Na nu en lecin hi za a mel hoih a, nang hi za na mel hoih. Bang hang a hi bang mel sia lo lo. Hong ciahpih ni hiam, manlang tak ciah sak in. A man bang ci hiam ci. Pa nang hoih sa lo lua maw? Hoih vet kei. Ciah sak in, ciah sak in. Pa aw, ka mit kong kawm in la tawm vei in lecin sel. Tua ahih man a ne ciat a nei mi hing hi ve i ciangin ah. Jesu mit tawh ki-en leng Pasian i lim le mel sun a kibawl vive. Muhdah ding om lo, etsat ding om lo, nenniam ding om lo, a kibang a Topa in hong bawl. Ama lim le mel sun a hong bawl vive ahih manin a ithuai vive hi ve. Tua zah a ithuaite lakah kei bang thu ka gen khak pen angtang mahmah ka hi ve, nuamsa ka hi ve. Tua ahih manin ah bala muh theih ding kuamah om lo. Itna vive mah lakah Topa mina dia nasep koppih ding vive mah Topa in a hoih vive hong puak ahi ve. Ei tawh kisukhasak teng zong Topa lim le mel sun a kibawl vive mah ahih man a hoih vive hi. Paih theih ding om lo, muhdah theih ding om lo. Tua ahih manin ah i galte pen koici it zo ding? Johan masa a lian 4, a neu 10. Pasian in ei bangzah taka hong it cih tel ni. Tua hileh i galte ki-it zo. Mawhna i neih laitak nangawn ah Pasian hong it ahi ve. Amah i langpan laitak nangawn ah ei pen it cih taka hong it ahi ve. Tua ahih manin ah ei hong it mahmah i Pasian in ah ei teng khempeuh pen vantung a mi ngah ding deihsak ahih manin ah, a it mahmah manin ah Tapa hong pia. For God so loved the world. Mate, Greek a, God ho theos. Utos, so a cih pen utos. Agapesen, ton kosmon, satyawara, vantung leinuai khempeuh a vekpi ah a it mahmah, Pasian na it mahmah. Lai Siangtho lui ah na lungsim khempeuh tawh, na neihsa khempeuh tawh, na pilna khempeuh tawh, na thatang khempeuh tawh Topa it in cin, kuamah it zo lo. A thak leuleu ciangin Jesu in ah kuamah it zo lo mete, tua teng pen kilehbulh lian in, tuni a kipan ka lungsim khempeuh tawh nang it ing, ka thahatna khempeuh tawh nang it ing, ka neihsa khempeuh tawh nang it ing, ka hih bangbangin ah, hih bangbangin nang hong it ing cin Pasian in kilehbulhsak lian in, tua ahih man hong it lo mahmah ahih manin ah Topa in ah leitung mite in ah it lo mahmah hi ci leh tua i gamtat hoih mah hi lo. Sawm a khat tampi piak hang hi lo. Antan thungetna i neih mah pek a Jesu in it cih tak a hong it ahih ciangin hong it luat man a ei a dia singlamteh pen tua Jesu a sisak kholhna hi ci na hi ve. Tua pen amah hong itna hi. Tua ahih manin ah Johan masa lian 4 a neu 10-na sung ah, hih ka gen itnate pen, hih ka gen itna pen eite in Pasian i itna thu hi lo a, Pasian in eite hong it in I mawhna mai theihna dingin a tapa hong paisakna thu ahi hi. A masa pen a galte it zawhna a bang kisam hiam cih leh Topa in nang bangzah taka hong it cih tel ding. David a khiatna nei mahmah min in David cih ciang beloved cihna hi ve. Topa it mahmah pa. Tua hi ciang man Topa it mahmah pa cih tel ahih ciang a tua cin kawm a vom hong pai ta leh lau lo balzan. Humpi hong pai ta leh lau lo balzan. Goliath, Philistia te champion pipa hong pai hang a lau lo. Saili khat bek tawh that ding a pai. Ka khuavengte khat un tua saili pei pen taya a cia hawi na. David na. Saili khat tawh pei do, pei do, pei do, pei do. Saili khat tawh champion pipa thah ding pen hih ci ngaihsun leng a piang thei lo ahi ve. Saul un zong piang a sak lo. Ai a David neu mahmah lai, tua laitakin ah Lai Siangtho siamten kum 17 bek pha pan ci. Kum 17 a pa khangno pan ah Israel mite ni 40 val a change out a lausak den tawntung, galkap mangte kumpite a lausak den tawntung pa pen thah ding a hong khensat hi. A thah ma nangawn tuni nang kong that ding hi cin pulak hi. Topa nang nong hong it mahmah lam tel le cin mihau hi ding hi cin pulak ngam ding hi teh. Amen. Company nei pa hi ding hi cin pulak ngam ding hi teh. Amen. Mi pualzo pa hi cin pulak ngam ding hi teh. Amen. Topa itna na tel loh mana tua teng a laulau na hi ve. Tuni in ah Jesu in nang it mahmah cih phawk lecin David bangin tuni in nang kong that ding hi. Ka minamte nawngkaisak pen nang tuni in na si ding hi. Tuni in na lutang pen vasate ne ding, na zatak pen vasate ne ding ci-a pulak masa hi a thah ma. I hauh ma pulak phot ding ahi ve. I cidam ma pulak phot ding ahi ve. I gualzawh ma pulak phot ding hi. Tua ahih manin ah Jesu hong kituiphum laitakin Pasian ading bangmah na sem nai lo. Vantung hong kihong in ah hih in ka it mahmah Pasian itna i cih pen na nasep man a hong it hi lo. Itna Pasian ahih man a nang it cih tak a hong it ahi ve. Tua pen na tel ni ni in ah bangmah lau nawn lo ding hi teh. Hong it mahmah ahih ciang ka cinat ding phal lo ding hi. Hong it mahmah ahih ciangin ah ka tuahsiat ding a man phal lo ding hi. Ci-a it mahmahte a dia na i sepsak nop mahmah bang a Jesu in ah hih leitungah a sikhan ding a pai ka hi ci ngiat ahi ve. A itte a ding a na sepsak ding a pai. Hih lai-ah lawm ngai dan la kong theih om kei ven nate. Kong theih om leh i gen dan nuam ding e. Ina lawm i ngaih ciang ci ni, kei tawh kigen ciang mai ni. Lawm i ngaih ciang i lawm ngaih nu a ding na i leisak pen kilungdam peuhmah hi ve. Khatvei khuasung vak khawm in kiteng nai lo, buah zuai ciang ken kawl lukhu leisak. Tuni ciang nong lungdam ko nai lo hi. A thum kinei ta. Ai hang ka leisak ka letsong piak pen hong sang ai ciang kei lungdam lua. Inn mang a tawntawn. Tua hi. Itna tawh i piakkhiat ciangin ah ei lungdam mang. Pasian in nang it lo mahmah ahih man a tapa hong piakkhiatna vantungah lungdamna lianpi om hi ci ei Lai Siangtho in. Amen. Tua ahih manin ah tuni in ah itna tawh i piakkhiatna nopci taka nuam ahi ve, kilungdam ngiat ahi ve, kiheuhau hi ven. Kizang gawp hi ven. Dai leng lung a pai ta le. Itna tawh i piakkhiat ciang nopci taka nuam hi ve. Tua ahih man tuni in nuntakna sungah tawm vei bek kong hawl a, ngei buai na thei siam bo. Taya haw ciang a hawte haw si leng, a thungaite maw si pahpah. Tua ahih manin Jesu pen a kituiphum lian a bangmah na lamdang bawl nai lo, gupkhiatna ding bangmah khat zong sem nai lo. Pasian a ding a kici limlim khat zong sem ma lian in ah, hih in ka it mahmah ka tapa hi ci ahi. Tua ahih manin mawhna na bawl hang a Pasian hong itna a kiam pah hi lo, a bei pah hi tuan lo. Itna Pasian ahih man nang le kei hong it den. Tua pen i mangngilh nang a Satan in a tua pen hong su den. Tua ahih ciang Jesu Satan hong zeh lian ciang Mate a lian 4-na sungah, nang Pasian tapa taktak na hiam cin a itna, ka it mahmah ka tapa i it a cih pen hemkhia hi ve. Vantung pan a aw Jesu i zak pen bang hiam cih leh, hih in ka it mahmah ka tapa hi ci, it mahmah. Ahi hang Satan hong zeh ciang nang Pasian ta taktak na hiam, it cih kammal pen Satan in hemkhia. Tuni in i nuntakna sungah Pasian nang it mahmah lam tel lecin na mailam a ding thupha guah bang zu ding cih pen tel lo ding hi teh. Pasian in nang it mahmah lam tel lecin amah pen Jehovah Jireh na kisap bangbang sip ding pa tel mahmah ding hi teh. Hong itna i tel loh hang hi, itna pen a bang ngen penpen hi. Ang tu hunah itna thu kitam heuh, haw nawn lo, hauhna, kei zong deih kai ve, gualzawhna. Hi thei le mel hoihna bang kihawl le kei bang kei tan. Bang hang hiam cih leh hih bang nong muh dan mah hi pian ei. Man mah kei leng bawl phan lo tam kei. Tua ciang ka khuapite nungak lo khat kipuah in a, hoih kisa pian tai te kizut kizut in a tawh ma ciang. Tua ciang Pasian in na it mahmah lam tel lecin na mai lam a ding lau. Tua ahih man Paul in a Roma khua a lian 1 a neu 7na sung ah Roma khuate thu um mite Topa i beloved, Topa i it mahmahte na hi uh hi ci hi. Korintu i a khiatna limlim pen hoih lo. To practice sexual immorality ahi ve. A khiatna hoih ngiat lo Korintu. Tuate tektek zaw gamtat ginat lo hi lo. Lai Siangtho bang ci, Korintu ah kong it mahmah ka tanu ka tapate aw ci veve. Johan nungzui 12 pen Jesu in it mahmah ding tel ahi ve. Thei hi ahi, ahi hang a man kei hong it deuh hi ci ahi ve. Ni khat a Lai Siangtho ka simsim leh Mate sungah Johan it deuh ci bang pha lo. Marku sungah zong pha lo, Luka sungah zong pha lo, a kibang mah ci leh. Johan in a nungzui 12 lakah kei hong it pen hi ci. Tua ahih man tuni in a i galte i it zawh nading Topa in kei hong it pen hi ci a khansa na i galte ki-it zo. Nungzui 12 lakah a teek zaw deuh a si pen Johan bek hi. Itna thu a telpa pen teek si. Sepkhiatna hi, gamtat pha hi a ci gamgamte pen kithat pah ziahziah, Peter i ute khawng. Biangbiang a kikhai lum. A video bang ngai leu cia kikhai a sihkuan bang ciang thu na na ngen damdam lai. Johan in a sihkuan a tamai ah bang gen hiam cih leh, Jesu in vaikhak pen khat le khat ki-it ding mai ciang nute khat le khat na ki-it un cin vaikhak a hu tawpna dong. Vaikhak. Jesu in zong van a kah khawng dong ang vaikhak pen tua bek hi cin Johan na nungzuite gen le hi. Puli khatte kiangah vaikhak te. Tua ahih man tuni in nuntakna sung Jesu in hong it mahmah hi cih pen kivaihak den ding hi ve. Pulpit mahmah pana itna luang lo ahi ve, i piattana pen. I pulpit pana, thugente kiang pana itna luang lo. Bang hang a nang kikhop hong tung hang. Bang hang a sawm, sawm a khat khia lo. Tua se nuam maw, na inn mei kang ni te. I pa dam ai ciang a itna luang thei lo. Tua ciang Pasian in, for God so loved the world. Pasian in hong it mahmah, i mawhna i neihpi mah tawh hong it. A kawl la, ကျွန်တော် ဟန်ဆောင်တာ သူသိတယ်။ I kinei hong thei hi ci ahi ve. Dena praise and worship makaite hong i kinei a le hong thei ahi ve. Amen. Hih lai-ah kikhop nuam a sa dan a om in a, a nuamsa lo gige hi liang Topa in hong thei ahi ve. Amen. Itna bangbang thei pa na hih bangbang it Pasian pen tuni a i lutang ahi ve. Hih pawlpi ah nasem nuam ahi ve. Nang nuntakna hong lamto nuam pen tua Pasian hi. Amen. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Pasian in nang it mahmah cih na tel lecin, Johan in ah nungzui 12te amah ta se, ama Lai Siangtho sung lian ah Pasian i it pa cih na ngah dei sitset mah tante. Tua ahih ciangin ah Jesu in ah thukham thak hong pia hi, a lui hi nawn lo. Thukham 10 sungah pate zong hi nawn lo. Lai Siangtho lui ah thukham bukpi pen 613 om in, tua lakah a pa hi nawn lo. A thak note khat le khat na ki-it un, bangci, ken note kong it mah bangin. Hia buai sim, dena a maban teng sim suk pak nge. Johan masa lian 4, a neu 16. Tua hi a Pasian eite hong itna thu, eite mahmah in thei in i um hi. Khatna, Pasian in nang hong it mahmah cih pen thei ding. En pen thei lo pahpah hi ve. Tua se leng Pasian hong nusia ta hi inteh. Ko mawhmawhna bawl pha deuh. Ka minam limlim uh a mawhna bawl deuhte, ka khanggui limlim uh a kamsia deuhte, a gina lo deuhte cin, a hoih lo teng bekbek ei kipia pian, a hoih teng pen sia ka puliante pia hi ve. Mangkangte peuh pia hi ve. Tua hi lo ding. Ei le ei a hoih vive a ki-et ding. Zangkhup bang hoih mahmah lel lo mu heu hang. Yangon a kong pai kuan ciang a Singapore ka tunte Zangkhup tawh kimuh sawm limlim ni ngei ka ci. Tua a mel hoih hi uh pen a ina ci se. Nuam mawh kei mate Zangkhup. Tua in Pasian in nang it mahmah cih pen thei ding, a nihna um ding, a neu 16na. Pasian in kei hong it mahmah hi cih tawh ciahkhia ding hi ve. Pasian in kei hong it mahmah hi cih tawh zingsang tho ding. Pasian in kei hong it mahmah hi cih tawh lum ding. Pasian in kei hong it mahmah hi cih tawh nasep lut ding hiam. Pasian hong itna na tel nak le na mai a ama ding bangmah patau nawn lo ding hi teh. I patau tet kei pen hong itna itna pen mansuah pahpah hiam? Tuni i lungtang sungah i khaici ding bang hiam cih leh a thupi penpen itna hi. A sisan nangawn itna sisan luang. Siannu na sak ciang itna sisan luangin, hong it man a sisan hong luangsak. Hong it man a singlamteh hong pia hi ve. Hong it man a singlamteh tawh a tapa neihsun hong pia. Vantung a manpha penpen a tapa neihsun hong pia Pasian in ah Roma lian 8 a neu 32na sungah, မိမိသားတော်ရင်းကို မနှမြောဘဲ ငါတို့ရှိသမျှမှုတို့မှာ စွန့်တော်မူသောသူသည် သားတော်နှင့်တကွ ခပ်သိမ်းသောအရာတို့ကို ci. Pasian tapa tawh na khempeuh kipiaksuah hi ci. En pen lai-a a la banga sa liang khenkhen hi ve. Jesu maw a thupha koi zaw. Roma lian 8 a neu 32na sungah Jesu le a thupha khempeuh Topa in hong piak beh hi ci. Hong piaksuahna tua teng khempeuh pha hi. Joseph i a khiatna pen Topa in behlap hi cihna hi. Tua sung tektek ah bang hang Jesu suak hiam cih leh Topa in na thupha hong behlap nuam hi. Na pilna hong behlap nuam hi. Hih leitung nuntakna hong behlap nuam, a kicing nuntakna hong pia nuam a Jesu hong pai ahih man Joseph, Jehovah has added, Topa in behlap hi a cihna sung pan Jesu hong suak se hi. Tua ahih man tuni nuntakna sung bang phawk ding hiam cih leh Pasian in nang a it cih bang it hi. Hong it bangte, sum le paite, vantung thupha khempeuh nang hong pia nuam hi cih phawk lecin na mai lam a ding bangmah lau lo ding hi teh. Tua ahih manin ah, simsuk suak vet lai ni. A neu 17na sungah, thukhen ni ciangin kisuanna nei het loin i om theihna dingin eite in a cingtak itna a nei i hi hi. A cingtak itna pen ei kiangah om dia uai? Om sam diam a teh. Love is blind zong den ma blind bung ci khin i den maw. A cingtak itna pen nipi ni kikhawm. Kai, Topa ngin luai ngei. Nuam luai Topa nang. Niam mau do sungah nuam sasa ngei maw Topa. Ayang Monday. I na kiam ai. Tuesday kiam zaw la. Nasep tam lua. Lai Siangtho sim man lo, thu zong ngen man lo, ko maw, ka pi nua teng sawlsawl in maw. Tua teng man nai lo, ko puan sawk in ci leu le. Tua teng ci leu maw. Tua teng tua i na ki mangngilh ta. A kicing itna i cih pen, ya, a Mang Lai Siangtho na i leu cin perfect love cihna. A kicing mahmah itna pen Pasian kiang pan bek a hong pai ai ve. Tua a kicing itna neite a dingin thukhen ni ciang, kei thukhen ka thuak tam maw cin launa hong pet lo hi ci. Amen. Halleluiah. Amen. Tua ahih man a kicing itna nei ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Tua pen bang hang lau lo hiam cih leh Khrist mah bangin hih leitungah i nungta hi ci. Vantung tun ciang Jesu tawh kibang pan ding lo, hih leitungah Khrist tawh kibang a nungta ding ve. Itna kha thei zo ngiat ding a, Khrist mah banga mawhna maisak ding a, Khrist mah banga na lamdang a piangsak ding a, Khrist mah banga na sem zo ding a, hih leitung mahmah nungta hi ve. Khatvei ka khukna hi na. Tua le hih Lai Siangtho mun phawk lian hi. Topa, nang na khuk a nena ka cih leh, natna om lo dan ahi ve Jesu pumpi tungah. Tua hi ciah, oh, kei zong leitungah hih Jesu mah tawh kibang ka ciah, khukna om lo ahi ve maw. Amen. Ko pen sikhong kham thei pahpah dan ahi ve. Bang hang hiam cih leh mu ko a ka pi pen sikhang nei, ka nun nei, ken nei. Tua hi ciangah ni khat kisitsi kei in ah, Muansiang tung khawng heh kai tam thei lo, ka sikhang kei e. Tua leh hih Lai Siangtho phawk lian, Topa, nang sungah sikhanna om cih bang om hia? BP sang lua cih bang om hia? Om lo. Tua hi ciangah hih leitung tektek ah Jesu tawh kibang. Tua hi ciang na damna ua, hong dawng dih ve ua. Hih pawlpite na dawng thei lo dan maw. Na damna ua. Tua bang ding hi lo. Tua pen i kiho ding na. Na damna ua, tua ci leh Jesu tawh kibang. Na nasepna sem hi a, Jesu kibang. Hih leitungah Jesu bangin i piang hi ci. Halleluiah. Amen. Na sung ua sem hi a, Jesu tawh kibang. Itna na neihna ua, no innkuan na kitawng luhluh denna ua, Jesu tawh kibang. Amen. Halleluiah. Amen. Jesu tawh kibang hi ve, i teng pen i vekin khut beng in Topa pahtawi. Halleluiah. Tua hi ciangin ah, tua Jesu itna tel leng, a neu 18na sungah, itna nei lehang launa om lo a, itna cingtak neih peuh lehang launa beimang ta hi. Mailam a ding i laulau pen a kicingtak itna i neih loh man hi. Tua pen nang Pasian bangzah it cih tua kinga lo ding. Pasian in nang bangzah it cih tua kinga lecin na mailam a ding kilau lo ve. Pasal nei leng buai kei, piang ding maw. Nau ka nei zo dia khong i cih cih ciang. Halleluiah. Tua pen Pasian in a kicingtak itna tel lo. Hih bang dinmun tawh ciah leng buai piang ding maw. Kawlgam a ten Singapore pan hong ciah ci ding a, ni kong leisak in hong ci ding a, tanakha. Kong ei a. Muk sanza. Kei bel nong ciah ciang buang nai kong leisak. Ok. Pasian a kicing tak mahmah itna i neih nak leh tua teng khempeuh a lau om vet lo hi ci. Tua ciang Pasian nang it mahmah cih na tel ni a kipan natna ding tawh kisai na launa teng khempeuh a paren pan na pusuak ding a ci. Hih sungah buaisak den teng khempeuh a taikhiasak ding pen Topa nang it mahmah hi cih na tel ni a kipan tua teng khempeuh a taikhia ding hi. Tua ahih man Paul in tel lua ahih manin ah Galati a lian 2 a neu 20na sungah Pasian in mi khempeuh it ci lo ahih leh Paul i thusim pen Pasian in kei hong it ahih manin a tapa Jesu kei a ding hong pia hi ci. Amen. Kei a ding cin la thei ding. Pasian in kei hong it deuh hi. Zingsang thu, Topan kei hong it deuh hi. Ka innkuan sung bang Topan kei hong it deuh hi. Kei mawhmawh nei hi maw cih duaiduai tawh nasepna hi maw. Topan kei it cih tak hong it hi. Hong it luai ciangah a tapa pen kei munah sisak. Kei pen a tapa munah hong koih. Vantung dong hong lamto lai hi. Hih leitungah zong lamto nuam pen ka Pasian hi. Itna Pasian, Abraham Pasian ka cihcih pen tua hi cih na tel ni a kipan na mailam a ding lau nawn lo ding hi teh. Amen. Huai minute 7, nai 6 in hong khawl lian ning ei. Nong na theisiam lo mate, khat vei sunsun pai cih ciang. Kei tuma kum 21 lai a hiah Gilbert na na tung e. Singapore ah thong kia. Nuam khol kei tua bel. Ai cia tua kong pai pen kei a dia gualzawhna lampi e. Nidang a guallelhna lampi pen gualzawhna tawh. Amen. Amen. Tua cia lawp ci taka lawp in ICC a ka hun zat ding bang cancel hi liang e. In hih lai hong pai nuam lua. Kong pai ciangah ka om mawh sangah zong no na na lawp zaw lai. Na mel zong na na hoih zaw lai. Nop cih taka nuam ahih ciangah minute 7 te kong zangsak lai un a kici. Tua kong cih khit ciang na phun tuptup nawn lo ding. Ok. Tua ahih manin ah Rom ah Paul in ah Efesa khua te a ding thu a ngetsakna bang na ci ngetsak hiam cih leh. Paul i thungetna Efesa khua ding a, Efesa a lian 3 a neu 16. Hong simsuk zalzal pak ning ei guai. A net phuan man kei ni na ha Lai Siangtho hong simsuk ning ei. A neu 16. Note lungsim a thanna dingin Pasian in a kicing ama vangliatna sung pan a Kha Siangtho tawh note hong thakhauhsak in, na upna hangun note lungsim sungah Khrist hong tengin, itna thu ah zung kha in bulkip na neihna dingun thu ka lai ah bulkip nei leng i hihna khempeuh bangmah kilau nawn lo ahi. Tua manin itna Pasian kei hong it taktak ei cih a telte a dingah bangmah lau om nawn lo. Ei pen bang hang lau lau? Itna kicing itna thei lo kha hiam? Simsuak lai ni. Tua hileh note in Pasian mi ahi midangte khempeuh tawh Khrist hong itna bangzah takin sau in, khat, a itna sau, zai a, bangzah takin thukin sang ahi hiam? Pasian hong itna pen sau mahmah, zai mahmah, thuk mahmah. Lamkhat pan gen leng, lei le van sang a lianzaw itna tawh nang hong it ahi ve. Amen. Hong nusia pahpah ding itna hi lo, hong taisan ngei vet lo ding itna. Amen. Tua hi ciang i la phuak siamte nong itna bei thei le kei hong ban nawn kei teh. Hih zah mi sepi, no mai-a ding dia zaw kilawm lo kai ve kei bang. Ei teng lakah ka mawhna tam pen hi kha ding ahi ve ka kituattuat ciang. Tua zah a gina lo khat pen no teng mai-a kong din theihna pen Topa itna in seicham hong pia ahi ve. Topa itna in hong kilawmsak ahi ve. Topa itna in hong makaih ahi ve. Topa itna in hong lamsang ahi ve. Topa itna sungah kimu hi ve. Tua hi ciang a thuk, a zai, a sau, a lian mahmah itna ding hun ci ahi ve maw. Jesu in nang bangzah tak hong it cih pen thuk lua. Tua hi ciang Kawl Lai Siangtho, ကိုယ်ဉာဏ်နှင့် မသိနိုင်သော ခရစ်တော်၏ မေတ္တာတော်ကို ci. Ei leitung pilna tawh kitel zo lo Pasian hong itna na telna thu kong ngetsak hi ci. Amen. Hun na ngah uh leh Efesa lian 3 thungetna na na zang tangtang le uh cin. Simsuak ni. Sang ahi hiam, sang ahi hiam cih thei kawm ding uh hi, na thei kawm ding uh hi. Khrist hong itna a kicing takin theih khit zawh loh ding ahi ta zongin note in thei in, theih khit zawh loh ding hi na hiam, note in thei in ci leh thei veve ding cihna hi. Midangte thei lo ding, nang le kei in thei ding Khazih hong itna. Ka simsuak lai ni. Ka hun om lai. A pi ma min ba bu. Pasian thu a cingin na theihna dingun thu ka hong ngetsak hi. Hih lai-ah a Mang lai tawh, Kawl lai tawh na na en le uh cin, Pasian thu a cingin ci bek hi lo in ah, Pasian i kicinna khempeuh na ngah ding uh hi ci hi. Tuni a Pasian kicinna, ama hauhna, ama vangliatna, ama na lamdangte bang hang mu thei lo hiam cih leh Pasian hong itna tel zo lo hiam? I tel mahmah nak leh Pasian i a kicinna khempeuh note tuang tung ding hi cihna hi ve. Tua ahih manin Topa'n kei hong it lua hi cih phawksa in ah ciah ding hiam? Kei khat le khat, guai a tawp dan khat le khat na kihon la. Topa it mahmah kiang an na tut nuam na sa na, na kici dih le guai. Topa it te hi a kei. Amen. Topa nong mudah dingin na na et hi. Kingaihsunsun nawn kei maw. Nang a dinga singlamteh kipia hi se nei. Tua ahih manin ah, neu 20na, eite a dinga na hong sepsak, eite ngetzah val le i ngaihsut zawh loh zah dongin a vangliatna tawh tampi tak a hong hihsak thei. Eite ngetzah val ah thupha hong pia nuam pen bang pan hong luang hiam cih leh, ama hong itna na tel mahmah ciang na thungetna zah val ah thupha sang ding ci ve Lai Siangtho. Tua ciang eite thungetna val, eite khuak tawh i theihna i a val, eite pilna i a val, eite hatna tawh i sep theihna zah i a val, i kam tawh i thunget theihna i a val. Tua ah Topa'n a itte tungah a thupha pen i ngetzah val hong piasuk i Pasian. Tua ahih manin Topa nong it manin lungdam, nong hehpih manin lungdam, kei tawh nong omkhop manin lungdam, lungdam kohkoh ding lo sia dang om lo. Tua ahih manin i galte koi ci it zawh ding, thupha hong luatna, Pasian in nang it mahmahna thu tel ding. Tua ahih ciangin Johan masa lian 4, a neu 19. Aman hong it masa ahih manin en amah it kik hi ci. Mu in ah Greek ah amah om lo. Amah ci om lo. Pasian in eite hong it masa ahih man en i it hi. Tua hi ziau, Pasian zong. Tua ahih man Pasian in eite hong it masa ci i tel nak leh en zong it kik zo ding cihna hi. Mu in i khiat. Pasian in eite hong it mahmah cih tel leng i kim i pam ah te ki-it zo. I ki-et ciangin ah tho nai lo ne sa, tho khia. Nik teng ke lai lan tuan khia mang cih bang lam lo. Tho itna mai tawh. Kikhawm tawh. Topa nong itna lian si e maw. Topa kei lellel hi za nong it cin. Amah itna na telna ni sialin uan khan den lecin. Tua itna na tel ni a kipan Pasian i kicinna nang tuang tung ding hi. Amen. Lungdam ei le, mimal khat ciat Topa'n thupha pia ta hen. An gupna nei sak ni Sia Pa Kum. I biak Pasian a zah bangin thupha pia ta hen. Amen. Tuni, tawpna la lamkai ding la, tawpna la ding, kei nangawn hong it hi ci tawh. Tawpna la ding tang Sia Pan, tawpna thungetna le tawpna. Ia koi bang a. Ia koi bang a post a. A post na om lo ve. I koi ci post.